Ya, menjadi seorang istri yang menyenangkan itu berat. Menjadi istri yang ahli ibadah banyak, tapi belum tentu istri yang ahli ibadah itu menyenangkan. Menjadi istri yang rajin ngaji banyak, tapi menjadi orang yang menyenangkan setelah dia ngaji untuk suaminya belum tentu. Makanya merupakan sebuah kenikmatan besar kalau ada wanita dimudahkan beribadah, dimudahkan dia taat, dimudahkan pula dia menyenangkan untuk suaminya. Maka